Joto khupor nai tongnai rao no phai kaham, aini mung khe Joel, nrao nai tongmo khe Bru TV YouTube channel. Tini bo video chung chini Tripura hathái ni khupor thaiha thai ni khnalai na, nrao joto no video pai ri nai man bo panda wo ma kaba ou. Akhe chini Tripura hathái ni khupor chung khna thanng khe, miya bo 18 August, bo Sukra sal Friday, bo sal wo boro wo NLFT ni brouh khrouhba bo chini Tripura hathái ni police ni buskang wo surrender rimo ni khupor phai ye tong ou. Boro wo brao khebu Bangladesh ni Silachari boro wo thanng ye training lapai ye tongnai rao sei. Khe brao ni training pai ya khosni skang brao, abo brao ni training mai ye, brao training lai tongmo no bera ye brao international border cross khe chini Tripura hathái wo boro wo hah ye bo Dhalai district wo police ni buskang wo brao surrender ri mi, bodei khe khupor phai ye tong ou. Akhe chung chini Tripura hathái ni tre tre khupor rao no nai ye nai thanng khe, chini Tripura hathái ni CM Doctor Manik Saha bung claim khe tong ou, chini Tripura hathái wo, boro wo tongnai broi rao taoh wo, boro wo gbangma bo millionaire status achieve khe ha are hing ye sa ye tong ou. Abo dei khe, bodei khe chini Tripura hathái wo taoh wo development khe tongmo rao no boro wo chini Tripura hathái ni CM Doctor Manik Saha bung sa ye tong ou. Arphuh no chung tini nai ye nai khe, chini Tripura hathái wo boro wo ADC area bsing yo tongnai chung Tiprasa rao le abo dei khe development khe ye tongmo rao wo chung tini maising ya ong ye tongmo dei khe tini klái ye tong ou. Khe bodei khe ong ye tongmo ni bser wo boro wo chung tini nai ye nai khe, chini Tripura hathái ni bo ADC area, boro wo chini Tripura hathái ni bsing yo 70% ha le ADC area wo se maising ye tong ou. Arphuh no chini Tripura hathái wo bo ADC area wo tini yo nai ye nai khe, zaga zaga wo tini lama nang thing yo lama kroi, akhe zaga zaga wo hospital kaham nang thing yo hospital kroi, akhe tini zaga zaga wo boro school nouh kaham nang thing yo school nouh kroi ong ye tong ou. Khe chung brekhe chung develop ong nai, boro chini Tripura hathái wo chung Tiprasa rao tini 30% tongnai rao chung tini bodei khe being bla chung develop ong sing ya ong ye tong ou. Khe bo joto no nai ye chung tini salai khe chung chini joto tini salai ou boro wo chung chini Tripura hathái wo tongnai chung Tiprasa rao le develop ong ya, chung no tini develop khe se ya are hing ye chung tini salaipai ye tong ou. Khe abo ni bsing yo chung tini si ou chini Tripura hathái ni bo ADC area, bo ADC wo tini ha tui ye tongnai le ADC ni government le Tipra Motha rao sei. Akhe chung tini Tipra Motha rao no chung tini saphi khebu, Tipra Motha rao khebu sa ye tong ou. Chini Tripura hathái wo taoh wo bo ADC area wo chung develop khe tuisamai ya ongmo le chini thing yo tini budget kroi, chini thing yo rangkhau poicha chung no tini state government bai khe ri yag ya ongmo no bo panda wo chung tini chini Tripura hathái ni bo ADC area wo chini Tiprasa tongmo zaga wo chung develop khe tuisamai ya, chung lama nang thing yo lama snam mai ya, school nouh nang thing yo tini school nouh snam mai ya, hospital nang thing yo chung hospital snam mai ya ong ye tong ou are hing ye ADC government khebu taoh wo sa ye tong ou. Khe boro wo state government bai khe tini rangkhau poicha rikhlaimo wo 2.7% chouh se chung no le rikhlai ye tong mi, boro wo 70% ha ni baoh panda wo rangkhau poicha rikhlaimo se 2.7% chouh are hing ye Tipra Motha rao khebu tini sa ye tong ou. Boro wo ADC government khebu bodei khe sa ye tong ou. Khe boro wo state government bai khe rangkhau poicha ri yag ya ni baoh panda wo, akhe je ri yagmo bo boro wo ADC government no samung tangpai ye tongnai, brao no tini salary, brao no beton ri thing yo se pai ye thanng ou are hing ye ADC government sa ye tong ou. Khe abo dei khe ongmo ni baoh panda se tini krungri ye ADC area wo tongnai chung Tiprasa rao chini baoh panda wo lama kaham kroi, akhe zaga zaga wo boro hospital kaham kroi, zaga zaga wo school kroi ong ye tong ou are hing ye ADC government khebu sa ye tong ou. Khe abo dei khe ong ye tongmo ni bser wo boro wo khupor kta phaimo khe tma brekhe phaiphi ye tong hing khe, miya Sukra sal Friday bo 18 August bo sal wo chini Tripura hathái ni CM Doctor Manik Saha bung bodei khe sakhlai ou. Boro wo chini Tripura hathái wo tongnai boro tribals rao ni baoh panda wo taoh wo ni chini Tripura hathái ni state government buskang wo 5000 crore rangkhau poicha tini sphái nai. Bo chini Tripura hathái wo Tiprasa, bo chini Tripura hathái wo tribal tongnai rao no tini brao ni development ni baoh panda wo are hing ye chini Tripura hathái ni CM Doctor Manik Saha bung sakhlai ye nari ou. Akhe boro wo bung tre sa ou, boro wo opposition party sa ye tong ou 600 crore chouh se ri yag mi ADC government no are hing ye. Khe 600 crore chouh ya, buskang ni sal wo 5000 crore boro wo chini Tripura hathái wo tongnai tribals rao ni, brao ni development baoh panda wo state government rangkhau poicha tini sphái nai are hing ye sakhlai ye tong ou. Khe taoh wo ni jora wo chini Tripura hathái ni CM Doctor Manik Saha bung samo dei khe, chini Tripura hathái wo tongnai joto tribals ni development ham panda ni baoh panda wo asuh wo 5000 crore rangkhau poicha sphái yag nang khe, chini Tripura hathái wo tongnai ADC area ni bsing yo tongnai chung tribals rao ni thing yo pho no tini lama kaham, akhe school kaham, akhe hospital nang thing yo hospital kaham chung pho no tini mai wano are hing ye chung tini samai ou. Khe boro wo chini Tripura hathái wo bo ADC government le chini brouh ba tini chini baoh panda wo tini samung tang wano are hing ye chung tini samai ou. Akhe chini Tripura hathái ni CM Doctor Manik Saha bung srai srai khe sa ye tongmo ba, buskang ni sal wo chini baoh panda wo tini lama kaham akhe boro wo school kaham chini thing yo phano tini ongphai wanou are hing ye chung tini hingmai ou. Khe boro chini Tripura hathái ni CM Doctor Manik Saha bung tre sa ye tong ou. Boro wo separate state saing yagmo, boro wo Greater Tipraland ni slogan bai khe bodei khe ongmo ma le, boro wo chini Tripura hathái wo tongnai tribal rao no tini lama kro ri ye toing yag mi are hing ye sa ye tong ou. Akhe boro wo chini Tripura hathái wo chung tini baohha khe tini thanghang ong ye se Ek Tripura Shreshtho Tripura are hing ye chung tini snam ni nang ou, abo dei khe chini Tripura hathái ni CM Doctor Manik Saha bung sa ye tong ou. Akhe boro wo bung tre sa ou, je brouh pho no ongthou tini chini Tripura hathái wo tini khaukchui ye tongnai rao le Tripura hathái ni state government bai malai ye brao ni khaukchuimo ni buju rao no tini saphai khe, abo brao ni khaukchuimo no tini buju khe man baoh panda wo chini Tripura hathái ni state government tini saohthaih nai are hing ye chini Tripura hathái ni CM Doctor Manik Saha bung khe sa ye tong ou. Akhe boro wo bung tre saphi ou, chini Tripura hathái wo tongnai tribals 32% bo tribals rao no bera ye le chini Tripura hathái development tini khe ya ba brao no khui ye le chini Tripura hathái tini development ong mi are hing ye tini hingmai ya are hing ye chini Tripura hathái ni CM Doctor Manik Saha bung bodei khe sa ye tong ou. Khe bo joto khupor rao le chini Tripura hathái wo tongnai joto tini tribals rao ni baoh panda wo pho no tini bari khe khupor kaham ong khna hing ye ma choungphi ou. Buskang ni sal wo chini Tripura hathái ni CM Doctor Manik Saha samo dei 5000 crore chini Tripura hathái wo tongnai tribals rao ni baoh panda wo asuh rangkhau poicha chini Tripura hathái ni state government sphái khe chini Tripura hathái wo tongnai joto tribals rao ni baoh panda wo tini bari khe tini chuhmo ma ong wanou are hing ye chung ma choungphi ou. Boro wo chini Tripura hathái ni bo ADC ni government pho no tini tre le tini rangkhau poicha kroi ni baoh panda wo bodei khe lama kaham nang thing yo lama snam mai ya ong tong mi, abo dei khe tini samai nai ya are hing ye tini ma choungphi ou. Khe bodei khe se chini Tripura hathái ni khupor phai ye tong ou. Boro wo buskang ni sal wo brekhe ong no taoh wo ni jora le tini chini Tripura hathái ni CM Doctor Manik Saha bung tini 5000 crore rangkhau poicha sphái nai are hing ye saphimo ba buskang ni sal wo sphái de sphái yagphi no, khe abo rangkhau poicha bai khe buktui zaga wo tini chini thing yo nangmo ma aboro wo de tini abo rangkhau poicha sphái yag no abo joto rao ni khupor ba abo joto rao no chung buskang ni sal wo se nai yag nai ong nai. Khe boro joto, boro wo taoh wo asuh chini Tripura hathái ni CM Doctor Manik Saha bung sa ye tongmo 5000 crore rangkhau poicha sphái nai are hing ye samo ba, bo chini ADC area ni bsing yo boro wo direct funding dei yo de ongphi no, bo ba tini bo Tipra Motha political party rao taoh wo central government bai khe tini kauma salai ye boro wo je maha khupor kaham phai nai hingmo ma dei yo de abo ni keha tini mdei de ongphi no, abo rao pho no chung tini buskang ni sal wo chung srai srai khe mchi mai nai. Khe taoh wo ni jora chini Tripura hathái ni khupor khe bodei khe se phai ye tong ou, khe chini Tripura hathái ni khupor thaiha thai ni nrao joto no sa ye khnari thing yo nrao mchi souh ya ongmo rao tong khe tola wo comment section wo comment khe sung di, ang abo ni reply ri nai. Akhe taoh wo ni jora bo video no like ri ya khong khe bo keha like ri di, tola wo je maha comment khe di, nrao ni keha comment, nrao ni keha like se ang no tre bodei khe hamanang ni khupor sa ye khnari ma wo khabahcha ri ou. Akhe bodei khupor nrao tre khnamchu khe bo channel no subscribe khe ya khong ye tong khe subscribe khe ting di, abo sam ni bell icon no all set khe ting di. Subscribe khemo rao le free sei. Akhe tini ni bo video le asuh no, malai phi na tre keha video wo tre khupor kta rao chung khnalai phi na.